guys, nagawa ko ng double eyeball line guys ha. Ganito lang guys ha. Nagawa ka lang dito ha guys. Guys ha. Ganyan lang guys ha. Ganyan guys ha. Itupi mo lang siya. Itupi mo lang siya gano'n. Tapos, pasok mo siya dito guys ha. Pasok mo siya dyan. Pasok mo siya dyan ha. Pasok mo siya dyan. Ganyan. Ganyan na guys. Hilahin mo lang. Hilahin mo lang guys ha. Hilahin mo lang siya dyan. Kapag magandang ganyan. Itong eye guys. Itong eye. Pasok lang natin dyan. Ganyan o. Pasok natin dyan. Pasok mo to. Ganyan. Ganyan guys ha. Pasok mo dyan. Pasok mo dyan. Yan. Yung pinasok mo guys. Yung pinasok mo nito eye. Ito yung hihilain natin. Ano? Hihilain natin. Hilain ko ha. Hilain ko. Yan. Yan na guys. Yan yung double bull line guys. Double bull line. Double bull line guys ha. Yan na guys ha. Yan siya guys ha. Double eye bull line. Double eye bull line guys. Yan na. Yan na guys ha. Double eye bull line. Double eye bull line guys ha. Yan. Bull line siya guys. Double eye. Yan o. Double eye bull line. Yan. Double eye bull line. Yan. Yan siya guys ha. Ayan po naman. Ayan o. Double eye bull line. Salamat.